Shalom, horas marihita saluhutna. Di hamu akadamang doho dainang, manang di dia pe hamu maringanan, tangyang nami, toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorakso taparadi hata ni Tuhata, jumulu mahita martangyang. Asini roha madi hamu doho dame, siya debata amata, dohot sian anak na Tuhan Jesus Kristus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabi jamita di partangangata na laus turpuk epistel tu Minggu Palmarum 24 Maret 2024 imana tersurat di buku Pesalmen 72 ayat sada rodi ayat 10 sada. Hujahama dihita sonoma di dok hata ni Tuhata. Sian si Salomo ali di bata sai pasahak ma akka panguhummu tu rajai jala hati goranmu tu anak ni rajai asa di uhum bangsom marhiti-hiti hati goran jala maruli uhum akka nadangolmu asa marperbuihon hadameon akka dulu di bangsoi jala maruli hati goran akka robian sai pati koson na do uhum tu akka nadangol ni bangsoi tupahan na do akka anak ni napugus jala rupuhan na do sibahen gugu. Say homa dihabiari halak saliling adong matanyari jala saliling tarida bulan marsudut-sudut. Say tuat ma ibana songon pangonai ni udan tu padang na sinabi songon udan nene na mamornohi tano. Martunasi ma diaka arinai partigori jala manibuk-buk hadameon rodi naswadong be bulan. Jadi ibana ma mangarajai sian laut sahatu laut jala sian batangai hi saha rodi akka ujung ni tanoon. Ikom marsoba dijuluna akka pangisi ni halongonan jala dilatan ni akka musuna orbuk. Buanon ni akka raja sian Tarsis dohot akka pulo ma soba-soba. Akka raja sian Seba dohot Ethiopia manaruhon si lehon-lehon. Jala sobaun ni sudi raja ibana. Luhut do akka parbegu manguloi ibana. Ima hata ni Tuhata. Hamu kadongan saha porseaon dibahed do judul ni perikopon di Alkitapi dua harapan untuk raja. Molo di Bibel tai bulus do rupani di dok Raja Hadameon. Nah molo lau hita tu judul ni perikop na di Alkitapi ahadu tutu nata hirim manang nata harapon sian sahalak raja manang sian sahalak pemimpin. Molo au madok macegudang nata hirim sian sahalak raja manang sian sahalak panggonggomi. Bahkan harapatai pakirimotai olo do sipata melebihi kemampuan ni rajai. Ai saita anggap do jolmana sempurna na swadong hahurangan na rajai. Tak anggap do rajai sahalak na serba bisa jalana bui mangguhi tuntutan ni sudi masyarakatna. Sarana rupani harapata tu panggonggomi di bangsota Indonesia on tu 5 tahun mendatang. Molo PNS do tasukun ngapasti dohonon nasida mulubui nian tiap tahun ma naik gaji. Unak sahali 5 tahun nanti. Mulubui muse tiap bulan. Ima molo pakirimon nyaka PNS. Adong do rupani na makirim songon amata Bapak Presiden Jokowi manian, Presiden nanaing roon. Masai jonok tu masyarakat, nasai olo bulusukan, mengunjungi akka rakyat biasa tu akka luat nabi. Dakolan nahudul rupani di istana, dungi diperintah ma akka anak buahna tu lapangan. Ima jo rupani harapata. Gudang dope harapan na asing. Guarna pe harapan ate. Dang terbatas harapan non. Jaladak salah na berharap. Jadi so berharap pita rupani. Justru molodang adong do harapan gabe persoalan. Hamu kadongan saha porseaon nak pesongoni tauji majolo marnida sia turpukon dia ma nata hirim dia mana dihirim sian sahalak raja
manang sian sahalak panggonggomi. Totuna perjulu akamang dohot tamuinang mulu taida di ayat 5 di terjemahan bahasa Indonesia di dok songonon. Kiranya lanjut umurnya selama ada matahari dan selama ada bulan turun temurun. Nah ima rupani didok di ayat 5 molo terjemahan bahasa Indonesia mungkin agak berbeda molo taberengan non di terjemahan bahasa Batak. Lapatan na tahirim do rajai si gajang umur jala sehat-sehat tujuluan no. Unang namar sahi-sahi tati. Ay buhamay ba na tutula ho mga rajai manang memimpin ang gotong do marsahi-sahit gabi siurusor rupani dan gabi mengurus rakyat na. Jadi manang uluad di dia pe saita pangido do gabi si gajang umur jala na memiliki kesehatan na prima. Ay molonunga sehat taida sahalak raja nga posbe rohata. Ay haruholan kurus do taida na beruon Pak Jokowi nunga songon na lomos sitate. Nga adong rupani madok kurus niya maton. Bohadon no memimpin non. Nganin na rupani marhata met setengah berbisik. Jadi molo tadok rupani ahado dua harapan untuk seorang raja. Tentu na perjulu hupikirido. Hipas jala si gajang umur. Tentu na padua hon ba tahirim do rupani rajai raja namar bisuk jala namar roha bijaksana dan berhikmat songor Raja Salomo nabi naritahon na dibagasa turpukon pola ro akar raja sian dua nadao marguru tu ibana sian Seba sian Ethiopia sian Tarsis iman apa dua hon totuna patuluhon seorang raja itu berwibawa. Wibawa on dakolan alani penampilan nate, alai gumudang dui sian sikap dan tindakan na. Jadi tabering rupani berwibawa doba ninna. Tangala ni hola penampilan alai disikap naido rupani do ditindakan nai. Na paupaton ditadda uhum jala dihanguluhon uhumi. Dungi gabi denggamma di padalan uhumi. Jadi seorang pemimpin, seorang raja harus betul-betul mengenal aturan, mengenal hukum. Asa unang say dilanggari akka uhumi. Jaladak kola ditadda ikut dihanguluhon do. Asa dinggan anu di padalan rupani. Jadi tabayakom mas seorang raja dang diboto uhum, dang ditadda. Jalanan dihanguluhon buhamay padalatun uhum. Napalimahon menguhumi merhiti-hiti hati goran, mengadili dengan keadilan. Ima harapat tatu seorang raja rupani. Dang patoho-tohohon uhumi hobar tu kepentingan na. Raja na adil, ido na tahirim sian sahalak raja. Adil ibana rupani, dang berpihak-pihak, dang pro kontra, dang pro tusan, dang pro tuson. Adil di tonga-tonga ibana. Dungi na paunopon seorang raja harus berpihak tu masyarakat na termarginalkan, na terpinggirkan, unang situjang nagada pati, unang berpihak tu akan nagugu manang napunah waso. Napapituhon tentu seorang raja ikon pangurupi doho panupahi. Mangurupi doho manupahi na pogus jala mangaropuhi akasibahin gugu. Meremukan pemeras-pemeras. Unang gabi berpihak tu aka pemeras. Napawaluhon tentu ikosibuan hadumaon. Membawa kesejahteraan di kota di mana dia memimpin. Didok di bagasa trupukon dohot akka dulu kipe gabi merperbue. Artinya terjadi kesejahteraan. Maduma. Napasiahon akamang dohot tamuinang ikosibuan hadameon di tonga-tonga ni bangsoi. Dak sibahen haguturon, dak sibola huta.
alai gabe si pasada na sumardumuhian unang panigaya te alai na pauliulihom manian. Tutu na pasapuluhon disegani jala dihormati akar raja-raja na asing. Tabereng dison pola ro siya nakalua na daw, siya nakanegara na daw marguru tu si Salomo. Napasapulu sadahon tutu na parpudi sahal raja ima na mabir mida Tuhan na jala na say toktong marguru tu panuturion ni Tuhani. Akai mataida di bagasa trupukon na dihirim sian sahala raja manang panggonggomi. Tutu gurang dope na tahirim. Tapad do bema harapatai tuaka raja na manggonggopita. Dakola tuaka panggonggomi ni negara marlaku rupani na tagwari di gijang nakiningan. Ditonga-tonga ni huria pe marlaku doi. Nang ditonga-tonga ni akapunguan nang keluarga pe. Tahirim do rupani contoh ate ama na marsahala dang ama na marsalaan. Ay sayholan na marsalado amaton nin nadongan na. Tahirim do tong amay gabi ama na malasak dakolan ama na malesek. Dohotak kana asi. Hamu kadongan saha porsiaw di paubu don waing turpukon tuguar ni mingguta ima minggu palmarum namarlapatan mare-mare. Totu mingguon paingoto kita Jesus na mamasuhi huta Jerusalem. Buidu enon tajaha tapai huti duturpuk evangeliumi di Matius 20 sada ayat sada 110 sada. Ketika Yesus memasuki kota Yerusalem. Tutu ditikibongo Jesus itu Jerusalem macai gudang do harapan manang nahinirim ni natoropi di haroro ni Jesusi. Macai gudang. Ay hirim do rohana sida marhite kehadiran ni Jesus sumuang mamuse songon kejayaan di masa ni harajau ni Raja Daud. Haroro ni Jesus tu Jerusalem dirajumi akan atoropi sebagian songon nama nomu-nomu Raja Daud. Jadi sangat-sangat diharapkan nasida durupani kembali kejayaan ni songon di masa kejayaan ni Raja Daud. Atipe kemudian hirana kecewa do nasida sebahagian aladak sesuai do na dirohanai pangarajayon ni Jesusi. Hamu kadongan saha porsiaw na pasti haroro ni Jesus tu Jerusalem. Haroro ni Jesus tu portibion na memastikan satu hal do ima harajaon hadameon. Asa hadameon do na binuan ni Jesus tu portibion. Tutu molonunga jupang hadameon jupang do akan natahirim na asingi. Lapatan na jabar mangihu do yate. Atong tatomu-tomu matuhan Jesus sibuan hadameoni. Amin. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam na hubigi hami say pauratom may di bagasan rohanami bi. Asa di parbiho katami parbuay na dinggan parbuay na tonggi. Di bagasan Kristus Jesus martangiak kami tuho. Amin.